Buenos días amigos del canal, estamos aquí con un unboxing muy esperado por mí, que es la cabeza de John Wick de la marca Zuzu Toys. Sin más dilación, vamos allá. Y bueno, de manera... madre mía, aquí está. La cajita muy chula. No había visto yo nunca... Bueno, he visto el vídeo en otros canales como el canal de Justin Collection, pero no había tenido nunca una cajita tan molona. La verdad es que me la voy a quedar y todo, la caja es muy bonita, ¿vale? Y creo que esta foto se parece más a John Wick que la caja, o sea, que el esculpido en sí, pero vamos, vamos allá. A ver. Y aquí tiene el otro pelito, me parece. Pues no sé si lo apreciaréis, pero muy chulo. Yo quizá le veo un poco de falta de volumen arriba, que supongo que será que porque el pelo es ya lo diré, es imantado, pero la verdad es que, o sea, el esculpido es una pasada. Está muy bien hecho. Los detalles de pintura son espectaculares, ¿vale? Como así el pelito se quita más o menos fácil. Vamos a ver el otro. Yo creo que este pelo me mola más inclusive que el otro. Y aquí está con el otro pelo. Muy chulo. Yo el único defecto que le encuentro es ese, que quizá le veo un poquito de falta de volumen. Quizá le falta un pelín de volumen aquí en la cabeza. Voy a probarlo con una figura que tengo a medio montar, a ver cómo queda. Bueno, pues aquí tenemos... Aquí tengo un cuerpo que estoy montando con unos restos que me quedaban de una figura de Stan Lee, un Stan Lee un poco cachas, la verdad, pero a ver, es que no, me da miedo romper el pelo, Bueno, no quiero apretar mucho porque yo creo que ya sirve para ver cómo se ve, vale. Y muy chulo, la verdad que el esculpido es una pasada, Yo creo que es mucho mejor que el de la Hot Toys, aunque vistas en fotos no te sabría decir. Yo aquí ahora, yo veo a Keanu Reeves aquí. Pues nada, esto ha sido todo. Si queréis armaros una figura de John Wick, la verdad es que vale mucho la pena. Está muy chulo. Y el precio, por ejemplo, si comparáis con la Max, hay una cabeza de Max Knott que podéis ver la review en el canal de Troy Santiago de La Cueva del Gritón. Ya os dejaré un link abajo por si queréis verlo. Según él es la mejor que hay. La cabeza es carísima, creo que vale como 70 euros o 70 dólares, 70 y pico. Sí que es cierto que ves la cabeza y ves a Keanu Reeves, pero a mí personalmente no me gusta nada. O sea, no sé, tiene algo que está mal. No sé si es la frente, no sé lo que es, pero tienes algo que dices, no me convence. Pues nada, pues eso ha sido todo. Gracias y hasta otra. Chao.